إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muhtaram o mukarram o muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Qari'a loiyaré házir óiyi. Allah subhanahu wa taala toufik dile, inshallah, biiznillah, ei sura ibár kessú tafsir torjuma boyan goijjum. Foila cúrur mazé añára sura ibár nam sai, sura ibár sirif ekkán nam, híyan óilde Suratul Qari'a. Sura ibáre Suratul Qari'a hoiyaré nam kiyólla raká giyé hoilé wajhe tasmiya óilde, Allah subhanahu wa taala sura ibáre Al-Qari'a hoiyaré cúru goijjé. Ei ek nombor ayatottú loiyaré sura ibáre Suratul Qari'a hoi nam diya giyé. Baki roiyé Al-Qari'a hoddé iánor maana ki, inshallah, an korib aiyér. Ehón roiyé sura ibá Makki naki Madani híyan hoité gile, sura ibá óilde bil ijma Makki, hijrotor age Makkar mazé nazil óiye. Ziyánor sombonde Imam Suyuti rahimahullah Ad-Durrul Mansuror mazé Abdullah ibne Abbas radiyallahu anhumar uggwá asar nokol gorer. Híba óilde endilla, Imam Suyuti formadde, أخرج ابن مردويه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نزلت سورة القارعة بمكة. E asar ibár mazé Abdullah ibne Abbas radiyallahu anhuma formadde, óde Suratul Qari'a ibá Makkar mazé nazil óiye. Sura ibá Qurane Karimor mushafor tortibor mazé 101 nombor sura, ar ibár mazé ayat asé de 11. Ehón añára tafsir torjuma gorí, Allah subhanahu wa taala sura ibár ek nombor ayator mazé hoddé Al-Qari'a. Qari'a ibá óilde siga isme fail. قرأ يقرأ قرءا, ibár maana óilde doroza baijjon. Zibáre Urdur mazé dorwaza kotkotána hoó. Añárar hotár mazé doroza baijjon. Ar motto maana híyanore arekkána gorí am goríyaré, ze honó ekkán jinícor mazé dóro gorí zodi bari maredde óile, dóro gorí bari maron híyanore qara hoó za. Zibáre Arabir mazé tafsir gorá za de الضرب بشدة. Honó ekkán jinícor mazé híyan doroza óile ók, yáto oinno honó ekkán jiníc óile ók, dóro gorí bari marile híyanore qara hoó za, الضرب بشدة. Ahale luga ókkole arekkána lamba gorí ar ibár tafsir endilla goijjé. Hóde qara hóde kiyóre? هو ضرب جسم بآخر بشدة لها صوت. Hóde ekkán jisimore arekkán jisimor mazé dóro gorí bari maron. Endilla gorí bari maron, ziyánottún awaz niyole. Awaz niyole fán goríyaré ekkán jisimore arekkán jisimor mazé dóro gorí bari maille híbare qara hoó za. Tóile ehón Qari'ar maana ki óibo? Ekkán dóro gorí bari mariya jiníc. Eén ekkán jiníc ziyáne dóro gorí bari mare. Dóro gorí bari mariya jiníc. Toóu bari mariya jiníc yían ki? Yíanor sombonde Imam Ibne Jarir Tabari rahimahullah sanade hasan loiyaré Abdullah ibne Abbas radiyallahu anhumattú uggwá asar nokol gorer. Ze asaror mazé Abdullah ibne Abbas radiyallahu anhuma formadde, hóde القارعة من أسماء يوم القيامة. Hóde Al-Qari'a hódde yían kiyamotor nam ókkolor bútottu ekkán nam. Qurane Karimor mazé kiyamotor bout dhila nam aiccé. Al-Haqqa, At-Tamma, As-Sakha, Al-Ghashiya, As-Sa'a, Al-Waqi'a, iín beggún kiyamotor nam ókkol. Héçe bútore Al-Qari'a hóde yíano kiyamotor nam ókkolor bútottu ekkán nam. Tóile kiyamotore Al-Qari'a kiyólla hoó? Al-Qari'a mani ki? Añára maana ki faiyí? Bari mariya jiníc, dóro gorí bari mare de endilla ekkán jinícore ki hoó za? Qari'a hoó za. Toóu kiyamotore Qari'a kiyólla hoó gil? Hóde kiyólla hoilé, kiyamot hoó de yían eén ekkán hádesa de, ziyáne insánor hanot adde dilor mazé dóro gorí bari maribó. الحادثة التي تقرع الأسماع والقلوب. Eén ekkán jiníc yían, eén ekkán hádesa, ziyáne insánor hanot mazé bari maribó de maribó, insánor dilot uddá bari maribó. Endilla dóror jiníc de yían, kiyamotor bari híba, hóde hanot adde dilor mazé dini mikká foribó. Héçe de asé kena há awaz táibo, sóut táibo kiyólla, kiyamot hoó de yían, cíyar fúl ói roibó de. Raze koulor mazé duwá fú óibo. Uggwá fú loiyaré duniyaré fana gorá zaibo, insán ókkol beggún mori zaibo goi, zibáre nafhatul mout hoó za. Ar uggwá dusára fú loiyaré ar motto beggúnore zinda gorá zaibo, zibáre nafhatul baas hoó za. Hétolla kiyamot hoó de ibáttún cíyar fúl ói roibó, tóile héçe bicí sókto awaz óibo, dóro awaz óibo. E awaz ibár de asé bari insánor hanot adde dilor mazé foribó. Insán ókkol beca beci dóra zaibo goi. E hétolla bóliyaré kiyamotore ki hoó za? Al-Qari'a hoó za. Te yiántun Qari'a hoiyaré nafhaye sániya murad. Zibá dui nombor fú asé, zibár zoriya ar motto insán ókkolore Allah taala zinda gorí ar tulibó, e híba murad. Tóile ibár motolob óibo de, insán ókkolore zinda goríbolla zettót dubara uggwá, dusára uggwá fú diya zaibo, e fú híba, híbar awaz insán ókkolor Hanot edde kolofor mazé bari mari óibaiyé. Beca beci dhorai zaibói manúic ókkol. E hétolla kiyamotoré ki hoó giyé? Kariya hoó giyé. Ehán dui nombor ayator mazé Allah taala hoódde mal kariya, ibá ma istifhamiya. Allah taala sual gorer hoódde kariya hoódde yián ki, héndilla doro gorí bari mariya jinis hoódde. Insán ókkolor hanot de dilor mazé bari maribó de ekkán hádesa hoódde, kiyamot hoódde híyan ki jinis? Mal kariya. Kariya hoódde yián bari mara hoódde híyan ki? Allah taala sual gorer. Istifham ibá óilde lit tazim wat tahwil. Ibá sual gora edé kiyólla, jinis yián ekkán beci dhoóñr jinis de, híyanoré buzáibolla, azmotoré buzáibolla, kiyamotor. Ar de asé ki na hoó, lit tahwil. Yián kiyamot hoódde yián beci dhoror jinis de, hé hotá yiánoré buzáibolla bóli ibá sual gora giyé. Fisóttu Allah taala juab dibo. Sual ek mottó no, dui mottó gorer, taakidan ar mottó sual gorer, ki hoór? Wa ma adraka mal kariya. Tuáñre hone zanai diyé hoódde kariya hoódde yián ki jinis? Ma adraka, yani ma alamaka. Kazi bani ki asé, ibár hétab hoóikka gora giyé hoilé, muhátab konnúa hoilé, híyan ammá hétamal duiyan. Ibár muhátab yáto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, héto maana hondilla óibo, ma adraka mal kariya, yani ma alamaka ya Muhammadu mal kariya. Ai Muhammad, kariya hoódde yián ki jinis tuáñre hone zanai diyé? Yani tuñí zano né, tuáñttu zana asé né yián? Yáto ibá hétab de asé, kiyóre ki óibo? Ila kulli muhátab. Zedún manúic Kuranor muhátab boni fare, hín beggún am bafe ibár muhátab óibo. Tóile tuáñr maana hondilla óibo, wa ma adraka ayyuhal muhátab. Yáto wa ma adraka ayyuhas sami mal kariya. Ai muhátab, ai Kuranoré fúnoya manúic. Kariya hoódde yián ki jinis? Hoó tuáñre hone zanai diyé, yani tuñí zano né? Istifham ibár mazé maana tinnán, at tazim, wat tahwil, wat tashwiq. Dubara ar mottó istifham ibá gora giyé de, sual ibá gora giyé de kiyólla? Kiyamotor azmotoré buzáibolla, yián ekkán beci dhoóñr hádesa de, hé hotá buzáibolla. Ar ekkán maana asé de at tahwil. Kiyamot hoódde yián beci dhoror jinis de, híyanoré buzáibolla. Ar ekkán maana asé de at tashwiq. Cóuk foida goríbolla. Hotá hoibar cómot mazé ekkán jinis zodi beci aham jinis zodi boyan gora za de thík óile, híyanoré boyan goríbar agottú zodi muhátaboré sual gora za, ei jinis yián tuáñra ki zano né? Tuáñrattú yiánor sombonde elóm asé né? Tuáñrattú zana asé né? Héen hoi sual goillé muhátabottú jinis yiánoré fúnibolla ekkán cóuk foida ó. E yiántu yó Rasulullah sallallahu alaihi wasallamoré héen hoilé hoó, yáto am bafe hár muhátaboré héen hoilé hoó, motolob dinan ekkán, kiyólla Rasuloré hétab goillé hétab híba ammá ummot goli zagói. Ar zodi ayyuhal muhátab héen hoilé híba ammá Rasulor ummot dinúa goli, dinúar motolob ekkán. Tóile yián tuáñra ki jinis zano né? Tuáñrare yián hone zanai diyé, tuáñrattú yián zana asé né? Héen hoilé héttor mazé maincóttu híyan fúnibolla ekkán cóuk foida óibo. E hétolla jinis yiánor kiyamotor azmotoré boyan goríbolla, kiyamot hoódde yián ekkán beci dhoror jinis de híyanoré buzáibolla, ar híyanoré fúnibar ekkán cóuk foida gorí dibolla muhátabor dilor mazé istifham ibáre dubara aramto gora giyé keén hoiyaré, wa ma adraka mal kariya hoiyaré. Eddúr foijjonto Allah subhanahu wa taala taakidor sáte dui mottó istifham goríyaré, dui mottó sual goríyaré, e kiyamot hoódde yián ekkán beci dhoóñr jinis de, dhoóñr hádesa de, híyanoré buzáiye, ar yián ekkán beci dhoror jinis de, híyanoré buzáiye, ar ekkán muhátabor zehénor mazé ekkán cóuk foida gorí diyé, yiánoré fúnibar. E endilla tazim de tahwil ar tashwiq iín gorónor baade Allah subhanahu wa taala há boyan gorí de 4 nombor ayator mazé. E hoódde kiyamot hoódde yián ze hádesa ane insán ókkolor hanot de dilor mazé bari maribó, beci dhoror hálotor mazé. E hoódde hádesa yián hoóñtte óibo hoór né? Yawma yakunun nasu kal farashil mabsus. E din yiánor mazé óibo de. Yawma ibá óilde maful fi, ibá fi yawminor manar mazé. Yawma yakunun nasu kal farashil mabsus. Farash zibá niki lofz aiccé, farash ibár tinnán mana asé. Ekkán mana óilde, farashor mana óilde ki? Farhul jarad. Tiddi sóore hoóde, gura sóore. Tiddi hoóde, zibáre Arobir mazé jarad hoó za. Uggúa fíriñor cókolor mazé fíriñottú ekká dhoóñr mikká uggúa januar. Zibá de asé bicí dhoóñr dhoóñr zag loi, bicí dhoóñr dhoóñr de asé dhaáir bañdiyar táke, házar házar lak lak héndilla. Honó kéti zirator mazé bóli, guñça kéti ekkúa tabá gorí féla. Héndilla jinis íba, héndilla uggúa januar, uggúa. E híbare hoóde jarad. Fíriñor cókolor mazé fíriñottú ekká dhoóñr. E jarador sóore farash hoó za. Ekkán mana yián. Dusára mana óilde, hoóde farash hoóde kiyóre? Ma yatiru minal hasharati wa yatasaqatu alan nari lailan. Ure de hodún de asé gura gura fuk ókkol, ziín raitta añdáror mazé oin zalile oine mazé zam mare. Raitta añdáror mazé honó zam oin zalile gura gura fuk ókkol ziín niki oinor mazé zam mare, híinoré ki hoó de? Farash hoó za. Héndilla bout dilla fuk asé, fíriñ asé, masi asé, moca asé, héndilla luti fuk asé, héndilla aró zedún fuk ókkol. Ziíne raitta añdáror mazé oin zalile oinor mazé zam mare, héndilla fuk ókkolóre hácarat híinoré ki hoó za? Farash hoó za. Ar ekkán tesára mana óilde, الطيور الصغيرة التي تتزاحم عند وجود النار في الليل. Hoóde cúñço cúñço faik ókkol, ziíne héndilla raitta oin zalile, oin faile, Oinor mazé ki goré, zahama goré, tará oinor mazé zaf mare goi. Tóile foracor mana fomel tinnán. Ekkán óilde tiddi sóore hoó za, ar ekkán óilde suñço suñço fuk ókkol ziínne raitta añdárar mazé oinor mazé zaf mare, ar ekkán óilde suñço suñço faik ókkol ziín raitta oin zailé oinor mazé zaf mare. Iínore ki hoó za, forac hoó za. Iín mana beggún murad óibo lofzó ibáttun. Al-mabsus, ibár mana óilde al-muntashir. Foilaiya on, zominor mazé hodún jinis foli gile goi, foilaiya óile, híinore ki hoó za, mabsus hoó za, mabsus yani muntashir. Tóile aháyo ayator torjuma sai añára. Allah subhanahu wa taala hoódde, Qariya hoódde ibá eén ekkán hádesa ziyán insánor hanadde dilor mazé bari maribó. Hé honnán kiyamot. Hoódde kiyamot yián hoóñtte óibo de hoór né? Yauma yakunun nasu kal farashil mabsus. Hoódde ó dinor mazé óibo, ze dinor mazé insán ókkol héndilla zominor mazé foli giyé goi de, tiddi sóor dóilla, zominor mazé foli giyé goi de, hodún gura gura fukor dóilla, yáto hodún gura gura faikor dóilla, ziínne asé oinor mazé zaf mare, oinor mazé zaf mare, e héndilla de asé kiná fukor dóilla, héndilla gura gura faikor dóilla, yáto de asé kiná tiddi sóor dóilla, hoódde héndilla halot óibo hítarar. Iín hoóñtte óibo de, zettót mazé insán ókkolore dubara zinda goríbolla, zettót mazé nafhaye sániya, dusára fú zettót mazé diya zaibo, manúic ókkol ze thaimor mazé hoborottú uçí aibó, hoborottú hoó zadde yián am bábe hoó zadde. Kiyólla insán ókkolore am bábe hoboror mazé dofon gorá za héte bare. Noóile ziínore hoboror mazé dofon gorá no za híin uçí aibó. Hé hábale yáto doriyat félai diyé, yáto oinor mazé furai di félaiye. Zendilla hálotor mazé híba moijjé, ze ze durot asé hé durot uçí aibó. E héndilla insán ókkol dubara zinda óiyaré uçí aibó de, hoódde héttor mazé tarár hálot hondilla óibo, kal farashil mabsus. Héndilla tiddi dóilla, gura gura fukor dóilla, gura gura faikor dóilla, ziín oinor mazé zaf mare de, e héndilla tarár hálot hoódde héndilla óibo. Toi yián tocbi diya giyé de hon óite bare, manúic ókkol héndilla dhorór hálotor mazé óibo de, hoódde hítara beggúla foilaiya muntashir ói zaibo zominor mazé. Hodún ikká zaibo, hodún ikká zaibo, hítarar aázar honó thík no táibo, hoóñikka zar, hoóñikka aiyér, honó thík no táibo, beca beci háiran óibo, beca beci dhorór hálotor mazé óibo, beci perecan óibo. E héndilla de kiná fukor dóilla, faikor dóilla, tiddi dóilla, ikká ikká gúra fira goríbo zominor mazé. E hédin hoó din híyanor mazé kiyamot yián óibo de. Kiyamot yián zedin óibo, hédin de insánor hálot héndilla óibo, híyanore hoódde, yauma yakunun nasu kal farashil mabsus. Tóile buzá de, din híyan de asé ekkán ki óibo, beca beci dhorór din óibo yián. Ar uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa taala hálot yiánore endilla gorí boyan goijjé. Suratul Qamaror 7 nombor ayator mazé, yakhrujuna minal ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Hoódde insán ókkol hoborottú neeli aibó, hondilla neeli aibó, ka'annahum jaradun muntashir. Zominor mazé foli giyé de héndilla tiddi dóilla. Ayat ibár mazé bana jarad hoiyé, Suratul Qariyar mazé farash en hoiyé, farash hoi de ibár mazé mana ubattú ar am. Ibár mazé jarad ó asé, tiddi ó asé, héçe de asé gura gura fuk ókkol ó asé, gura gura faik ókkol asé, ibár mana aró am. Tóile ibár mazé keén hoiyé, ka'annahum jaradun muntashir. Lofzó muntashir ibáye al mabsusor tafsir gorí der. Mabsus mana muntashir. Tóile ehón ayat dinot zodi añára buzí faillám de, e kiyamotor de asé hálot yián endilla óibo, zettót mazé dusára fú diya zaibo, manúic ókkol zinda uçí aibó, e hítarar hálot endilla óibo, endilla dhorór din óibo de, manúic ín keén óibo? Tiddi dóilla, endilla gura gura de asé kiná fukor dóilla, gura gura faikor dóilla, ziín oinor mazé zaf mare. Hoóñikka zar, hoóñikka aiyér, honó thík no táke, hoódde maincór hálot héndilla óibo. Híyanore hoódde, yauma yakunun nasu kal farashil mabsus. Híyar baade 5 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala kiyamotor arekkán hálot boyan gorér. Insán ókkol hondilla óibo, yián de buzí faillám, kal farashil mabsus. Híyar baade Allah taala faáror hálot boyan gorér. Faár ókkol ziín niki insánottú aró házar guna mozbut, beci dhoóñr, beci dhoóñr. Héndilla dhoóñr dhoóñr faár ókkol, beci mozbut mozbut faár ókkol. Hoódde hondilla óibo hoór né? Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Ihnun hoóde rongin uni fútare. Muktalef rongor ziín niki uni fúta asé, híinore ihnun hoó za. Manfushor mana óilde ziínore dúni fela giyé, reza reza gorí fela giyé. Hodún rongin, hodún uni fúta, ziínore ebbar dúni fela giyé, reza reza gorí fela giyé, boiyaror mazé diyé uri zagóiya. E héndilla dúinna uni fútar dóil, hoóde faár ókkol héndilla ói zaibói. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush, kiyamotor din hoóde hondilla óibo, faár ókkol héndilla rongin dúni fela giyé de héndilla hoóde uni fútar dóil ói zaibói, boiyaror mazé dile engori uri uri zaibói. Faáror hálot héndilla óibo. Kurane Kerimor mazé faár ókkolor muktalif hálot boyan gora giyé. Ekkán hálot boyan gora giyé de faár ókkolore reza reza gorí fela zaibo. Zeén niki Suratul Haqqar 14 nombor ayatot Allah taala formaiye, "Fadukkata dakkatan wahida." Héndilla Suratul Mursalator 10 nombor ayat, "Wa idal jibalu nusifat." Ayat dinot zoriya ki buzá za? Faár ókkolore kiyamotor din reza reza gorí fela zaibo. Híyar baade híin kiyór dóil óibo? Arekkán hálot óilde, E uni fútar dóilla, rongin de asé dúinna, dúni félai giyé dóilla uni fútar dóribo. Ziyán sura ibár mazé hoó giyé, كالعهن المنفوش. Ar ekkán hálot boyan gorá giyé de, faár ókkol ín keén óibo, dúilor dóilla. Boiyaror mazé de asé, ure de dúil asé de, dúilor dóilla ói zaibói. Ziyánore Suratul Waqiar mazé hoó giyé, 6 nombor ayator mazé, فكانت هباء منبثا. Ar keén óibo, hoó de híinore urai diya zaibo. Faár ókkol ín héndilla uni fútar dóillare, dúilor dóillare, boiyaror mazé uri uri zaibói. Ziyánore Suratu Tahar 105 nombor ayator mazé hoó giyé, ينسفها ربي نسفا. Ar ekkán hálot boyan gorá giyé de, hoó de faár híinor hálot hondilla óibo, sarabor dóilla ói zaibói. Sarab hoó de, kiyóre hoilé, roidor goromor mazé, registán ókkolor mazé, balur thalor mazé, duré engori sailé, engori asé jilmi jilmi engori fanir dóilla lage. Registánor mazé duróttu engori sailé, éçe zodi belor asé gorom foillé, fanir, duróttu sailé fanir dóilla lage. Lekin híyan mazé sailé éçe kessú nái, honó hakikot nái. Sarab hoó de ibáre. Hoó de faár ókkol ín keén óibo, endilla asé ki nam hoó, reza reza óibo, baade de asé ki nam hoó, ín ki óibo, uni fútar dóilla ói zaibói, dúilor dóilla ói zaibói, óite óite keén óibo, hoó de sarabor dóilla ói zaibói, híinor honó wujud no táibo. Duróttu sailé de asé, asé fán laibo, dháki gele kessú nái, héndilla ói zaibói. Tóile ayat ín beggún zira buzá de, faár ókkolor hálot de asé, héndilla óite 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 keén óibo, faár ókkol ín beggún ekkuare ki ói zaibo, madum ói zaibo, hótom ói zaibo. Hótom ói zaiyóre zomin yián de asé Allah taala fán gorí félaibo. Ehón to faár ókkol usol nisol óiye, usol nisol óiye zomin yián. Faár ókkol híinore sáf gorí hótom gorí félaiyóre, zomin yiánore Allah taala fán gorí félaibo. Hér baade oinno dolail zira sáf edde, doriyare Allah taala fán gorí félaibo, faní cúai zaibói. Doriyar faní cúai félaiyóre, doriyar mazé gañra accíl de gañrare fán gorí félaibo. Faár ókkolore milaiyóre fán gorí félaibo, doriyar gañrare fán gorí, tóile zomin yián, gura zomin yián Allah taala fán gorí félaibo, aró zominore yattu aró beci dhoóñr gorí diya zaibo, félai diya zaibo. E héndilla gorí asé zominore usol nisol fán gorí félaiyóre, dhoóñr goríyore félai diyóre, híyanor mazé Allah subhanahu wa taala híyanore moidane mahcor banaibo, ziyánor mazé aulade Adom ókkol, Adom alaihissalam ottu cúru gorí kiyamot foijjonto zedún insán ókkol aibo, beggún hé ekkán moidane mazé joma goríbo, ziyánore ki hoó de, moidane mahcor hoó de. Tóile faár ókkolor hálot ól zendilla boyan gorá giyé, ín óibo de hoótte, ín beggún dui nombor fú mazé. Tóile eddúr foijjonto kiyamotor hálotor Allah taala boyan gorónor baade e hada asé ki nam ki hoór en hoilé, e zettót mazé de moidane mahcor zettót mazé óibo, insán ókkol awwalin ottu akhirin zettót mazé joma óibo, héttót mazé insán ókkolor amol ókkolor mafa zaibo. Ziín duniyar mazé amol goijjíl, bála edde bura, iínore mafa zaibo. Tóile mafile héçe asé ki nam hoó, kessú maincór nekir falda bári óibo, ar kessú maincór nekir falda ki óibo, beci hálka ói zaibo. Dui kisimor manúic boyan gorér ki hoó, 6 nombor ayat, فأما من ثقلت موازينه. Hoó de baharhal ze maincór falda hoó de bári óibo, yián to mawazin hoó, mawazin ottu murad mawazinul hasanat. Allah taala bana mawazin en hoiyé, kiyór falda en hoiyé, mawazin ba mizanot joma. Kiyór falda no hoó, lekin hiyar baadottú ziba ayat aiyér híbaye kiyór falda híyanore buzai der. Ayat híbaye dalalot gorér de tolla buli yiántun muzaf ilaire hósob gorá giyé de. Mawazin mani mawazinul hasanat. Mawazinul hasanat de yián ki buzar en hoilé, hiyar baador ayate ki hoó, فأما من ثقلت موازينه. Hoó de ze maincór nekir falda bári óibo, buraittú aró bálai beci óibo, sayyiatottú aró hasanat beci óibo. فهو في عيشة راضية. Hoó de manúic íba endilla zindigir mazé táibo de ahérator mazé, ze zindigán loi híba razi ói zaibói goi. عيشة راضية mani eén ekkán zindigi, ziyán loiyóre híba beci kúci ói zaibói goi, híbar dil kúci óibo de, híbaye fosón goríbo de, híba razi óibo de, héndilla zindigi. Ze maincór nekir falda bári óibo, insán hásiyote kessú guná hotá táileyó, kessú burai táileyó, sayyat kessú táileyó, montor híbattú hasanat beci óibo, neki beci óibo. Tóile manúic íba ahératot endilla zindigi mazé fori zaibói de, zindigi ziyán loiyóre híbar dil kúci ói zaibói, híba híyanore fosón goríbo, híba razi ói zaibói de, héndilla zindigi faibo. Tóile فهو في عيشة راضية zettót mazé hoiyé, tóile buzá de mawazin ottu mawazinul hasanat murad. Ziyánore Allah subhanahu wa taala Suratul Arafor mazé endilla hoiyé, Suratul Arafor 8 nombor ayat, فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Ze maincór nekir falda bári óibo, manúic kamiyab óibo. Yiántu kamiyabir motolob óilde دخول الجنة. Manúic ín jonnotot zaibo, jahannamottún basi zaibo goi. Tóile húlasa hotá óilde, amal ókkolor mafa zaibo de héçe dui kisimor manúic hoilam de, ek kisimor manúic óilde honnín, ze tarár nekir falda bári óibo, hítara beci kúcir zindigir mazé, taráttu fosón lage de héndilla zindigir mazé foribo, hítara kamiyab óibo. Iín manúic honnín hoilé, iín óilde المؤمنون الصالحون, ziín nekkar mumin ókkol asé, hítara jonnoti mumin ókkol, taráttu kessú sayyat, kessú burai táileyó, tarár neki beci óibo, nekir falda bári óibo, tara jahannamottún basi zaibo goi, tara hoçé zaibo goi, jonnotot zaibo. Iín óilde honnín, المؤمنون الصالحون, nekkar mumin ókkol, ziínore أصحاب الجنة hoó za, jonnoti manúic ókkol. Yar baade 8 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala ar hodún dusra kisimor maincór hálotor boyan gorér. Hoó de, وأما من خفت موازينه. Yián diyó mawazinottú murad mawazinul hasanat. Hoó de, baharhal ó manúic ze tarár nekir falda hálka óibo, fatol óibo. فأمه هاوية, hoóde hítarar thíkana óibo de jahannam. Um hoóde Arabir mazé umor asóle mane ma. Yiántu um hoiyaré malja de ma'wa murad, thíkana murad. Kiyólla hoilé ma hoóde íba fuaindólla bóliyaré thíkana bone, zai fana bone. Duniyar mazé fuain hoóde iíne fana lode hoçé maar híyot zaiyaré. Hétolla yiántu um hoiyaré malja de ma'wa murad luwa giyé. Héen óile فأمه هاوية, híbar ma óilde ومأواه هاوية. Háwiya ibá jahannamor namor ekkán nam. Arabir mazé awa yahwi hawiyan wa huwiyan. Ibár maana óilde honókkan jiníc ottú hémmikka foron. Toi gañrár bútore ziín niki bicí mur gañrá asé, حفرة غامزة بعيدة القرار. Hé, hoó za. Bicí mur gañrá, zibá lot faite be duré zai lot fade maincé. Héndilla mur gañráre yó háwiya hoó za. Kiyólla? Gañrá híbar mazé honókkan jiníc félai dile ottú hémmikka fore de, hétolla mur gañráre háwiya hoó za. Toi jahannamoré háwiya hoó za de kiyólla? Jahannam híba bicí mur óibo, ar de asé jahannam mazé jahannami ókkolóre ottú uñth goríyaré félai diya zaibo. Ottú hémmikka foribó de, hétolla bóliyaré, hé munasabote jahannamoré háwiya hoó za. Tóile ayat torjoma motto só, hoóde ze maincór nekir falda fatol óibo, hítarar thíkana óibo de jahannam. فأمه هاوية. E ayó, وأما من خفت موازينه hoódde ya, ze tarár nekir falda hálka óibo, fatol óibo hoódde, yiánor mazé baáze mufassirin ókkole dui kisimor manúic murad loiyé. Hoóde ek kisimor manúic uin, ze taráttu neki yó asé, bodi yó asé, hásanat ó asé, soyyat ó asé, lekin hítarattú de asé guná bicí, soyyat bicí, hásanat hom. Hítarar nekir falda fatol, bodir falda, soyyator falda bor. Yáni, sóabottí aró guná bicí, héndilla manúic. Manúic híin óilde hondin usatul muminin, mumin ókkolor bútore ziín gunágar asé tará. Ze taráttun bálaittí aró burai bicí. Bálair ziyán falda asé, nekir falda asé, yían fatol. Ek kisimor manúic híin. Hoóde arek kisimor manúic híin, ze taráttu mizanul hasanator mazé honó hasanate no táibo bilkulliya. Hítarar nekir faldar mazé honó nekiye no táibo, endilla fatol óibo de, honó neki nái. Híin óilde hondin kuffar mucríkin ól. Dunú kisimor manúic hoóde ibá ma golibo, baáze mufassirin ókkolor koul. Ehá hítarar uore sual foijje. Allah taala ze tarár nekir falda fatol óibo, hítarar thíkana jahannam óibo hoór. Halake mumin hoóde ibár thíkana to jahannam no. Allah taala hítarare gunágar ókkolore jahannamot dileyó kessú thaimolla diyaré aramot to héntu furai turai di niyalaiyaré jonnot dibo, yián sabet. Kuran de hádisor zoriya. Tóile hítarar thíkana jahannam óibo hoódde, فأمه هاوية hoódde yiánor motolob ki óibo? Híyan amma tará juab diyé hoóde yiántu فأمه هاوية hoódde yiáne húludore lazim no goré. Thíkana jahannam óibo hoilé héçe hámica táibo hoóde hotá yián buzá no za. Kessú thaimolla dileyó híyan ódde thíkana jahannam óibo hoóde hoó zait fare. Tóile héttor mazé motolob keén óibo? Jahannam hoóde yián thíkana óibo. Ziín niki gunágar mumin asé, hítaralla bóli thíkana óibo de asé muakkatan, hámicalla no. Kessú thaimolla óibo, hítarare furai turai diya diya fak gorí aramot niyalai jonnot diya zaibo. Lekin kaferolla thíkana óibo de yián hámicalla óibo. Héen hoi tará juab diyé. Lekin raje koul óilde yiántu ziyán niki muhakkikine mufassirin ókkolor koul. Híyan óilde hoóde yiántun من خفت موازينه ziínor hotá hoó giyé, yiánor mazé ek kisimor manúic bana, híin hondin kuffar mucríkin ól. Foóila kisim, ziínor mazé ze tarár nekir falda bári óibo, híyantun asé nekkar mumin murad, ze tarár nekir falda fatol óibo hoiyé héçe sirif ek kisimor manúic kuffar mucríkin ól, ziíne iman no ane, ziíne Allar sáte kufuri goijjé, cirik goijjé, tarár moot óiye de cirikor manúic híin murad. Ziyán Kuranor areggúa ayatottú buzá za. القرآن يفسر بعضه بعضا. Suratul Arafor 9 nombor ayator mazé só, ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Allah taala ki hoiyé de, ze maincór nekir falda hálka óibo, fatol óibo, híin manúic hondilla óibo, أولئك الذين خسروا أنفسهم. Híin endilla manúic óibo, ze tará nizor nofsore tará hosára goijjé, nuksan gorí félaiye. Híyantu hosárattú murad, nizor nofsore nuksan gorónottú murad óilde, hítara ahérator mazé ki óibo? Jahannamor mustahek óibo. Kiyólla? بما كانوا بآياتنا يظلمون. Ba sobob yián iyáre, híyanor sobob yián goijjé hoóde kiyólla, hítara duniyar mazé añár ayat ókkolor sáte tará zulum goijjé hétolla bóli iyáre. Zulum ibá óilde ziddul adol. Adolor zid. Adol mani insaf gorón, zulum mani nainsafi gorón. Tóile yiántu zulumottú murad الجحود والتكذيب. Insafor takaza accíl de duniyar mazé ítara Allar ayat ókkolor uore iman anon, Allar hukum odin solon, Allar hotáre manon, Allar Rosulor hotáre manon. Híyan insafor takaza endilla accíl. Yá zettót mazé tará no mane, ayat ókkolore inkar goijjé, iínore misá buli hoi félaiye, takzib gorí félaiye, tóile Allar ayator sáte tará ki goijjé? Nainsafi goijjé, híyanore hoódde, بما كانوا بآياتنا يظلمون. Tóile duniyar mazé Allar ayat ókkolor sáte nainsafi goijjé de, híinore inkar goijjé de, takzib goijjé de, hone kafer ókkole, mucrik ókkole. Mumin hoóde ibá, híbattún Allar ayator uore iman accíl, agor ce gunágar óileyo. Tóile buzá, hétolla ayat ibár zoriya buzá de, من خفت موازينه hoódde héçe sirif ek kisimor manúic, raje koul mozin. Híin hondin? Kuffar mucrikin ókkol. Hétolla man khaffat mawazinuhur maana óibo de, hítarar nekir falla fatol óibo mani entehai dorjar fatol óibo. Khiffotottún al khiffatu shadida murad. Bicí fatol óibo. Endilla fatol óibo de, hítarar de asé nekir fallar mazé honó neki no táibo. Bilkul háli óibo. Héndilla fatol óibo. E manúic inor thékana ki óibo? Fa ummuhu hawiya. Ítarar thékana óibo de jahannam, zeçé hámica hámica zolibo. Tóile hulasa hotá óilde raje koul mozin, eçé dui kisimor manúic boyan goijjé de eçé, foila kisimor manúic, zetarár nekir falla bári óibo, híin tuáñra nekkar mumin murad, al muminun salihun, ar ze manúicor nekir falla fatol óibo, yáni entehai dorjar fatol óibo, héçe honó neki no táibo, oi manúic ín hondin? Kuffar mucrik ókkol. Hítara dunú forikor mazé ar hodún manúic táki giyé goi, zinore usatul muminin hoó za. Gunágar mumin ókkol. Zetaráttu neki yó asé, bodi yó asé, hasanat ó asé, soyyat ó asé, lekin sowab ottú ar guná bicí. Nekir falla fatol, gunár falla bor. Hítarar hálot hondilla óibo, híanore ayat inor mazé hoó no za. Kurane Karimor mazé, héndilla hadis Rosul sallallahu alaihi wasallamor mazé oinno dalail asé, hítarar hálot hondilla óibo de hían, ziyánore incállah ankori boyan gora zaibo. Age añára 10 nombor ayat sai, wa ma adraka ma hiya. Allah taala sual gorer, ibá yó istifham lit ta'zim wat tahwir wat tashwiq. Hawiya hoó de, jahannam hoó de, yíanor ekkán azmotor boyan goríbolla. Yían ekkán bicí dhoóñr jinis de, bicí dhoror jinis de, hían buzáibolla. Ar híanor ekkán cóuk foida gorí dibolla ki hoiyé, wa ma adraka ma hiya. Ma hiya mazé ahéri ma zibá ha, zibár ha, iye sikta hoó. Allah taala hoó de, añí Muhammod tuáñre hone zanai diyé, yían tuñí zano né? Hawiya hoó de yían ki? Yá to yá, añí muhátob, tuáñre hone zanai diyé? Ma alamaka, tuñí zano né? Tuáñtte malum asé né? Hawiya hoó de yían ki? Eén hoi sual gorónor baade ehá juab der Allah taala. Narun hamiya. Hoó de bicí gorom oin. Hawiya hoó de ibá ki hoó né? Híba gañra kiyór gañra? Oinor gañra ibá. Bicí gorom oin ibá hawiya hoó de ibá. Hamiyatun ibá. Ibá óilde isme faile siga, hamiya, yahma, hamiyan, wa humiyan, wa humuwan. Masdar tin kisimor aiyé. Hamiya, yahma. Masdar aiyé de hamiyan, humiyan, humuwan. E ibáttu mustak, ibá siga isme fail. Hamiyun hoó de, híbar maana óilde ishtidadul har. Sókto gorom on, ekkán jinisor gormi bicí tes on. Harrun mani gorom on, Arobir mazé hamiyun mani bicí gorom on. Shiddatul harara hoó de, hamiyun. Hétolla, narun hamiya mani narun shadidatul harara. Endilla hawiya hoó de ibá endilla oin de, zibá bicí sókto gorom, bicí gorom. Ar ei mazé haratun hoilé ekkán jinis, yían gorom. Zodi hamiyatun hoilé shadidatul harara, bicí gorom. Ei hoó de hawiya hoó de ibá ki hoó né, bicí gorom oin. Híanore hoó de narun hamiya. Jahannamor oin hondilla gorom de yían, hoddúr gorom de yían, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uggwá sóiyi hádisor mazé boyan gorí diyé, zibáre Imam Buhári rahimahullah rewayat goijjé, 3265 nombor hádis, Sahihul Buhárir mazé. Hádisor rawi óilde Abu Huraira radiyallahu anhu. An Abi Huraira radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal. Abu Huraira radiyallahu anhu formadde hoó de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "Narukum juz'un min sab'ina juz'an min nari jahannam." Allar Rosule hoó de tuáñrar oin, ziín niki tuáñra duniyar mazé zalóra, juz'un min sab'ina juz'an min nari jahannam, iín hoó de jahannamor oinor 70 borator ek borat. Duniyar oinor mazé gorom hoddúr asé hoilé jahannamor oinore 70 borat gorí ek borat gorom de iín. Aró jahannamor oin hoó de iín duniyar oinottú aró 69 gunná gorom beci óibo. Héddur gorom. Hétolla hoó de, hawiya hoó de ibá ki? Narun hamiya, bicí gorom oin. Ayat ókkol añára ziín fúni ailam, iínor mazé Allah subhanahu wa taala dui kisimor maincór boyan goijjé. Ek kisimor manúic óilde zetarár nekir falda bári óibo ahérator mazé. Manúic iín hondin? Híin óilde nekkar mumin ókkol, jonnati mumin ókkol. Al mu'minun as-salihun. Ar dusára kisimor manúic óilde zetarár nekir falda entehai dorojar fatol óibo. Endilla fatol óibo de, héçe neki bilkul ya no táibo. Neki ebbere no táibo. Híin óilde manúic hondin? Kuffar mucirikin ól. Ziín jahannamor abodi azabor mustahek óibo. Dui kisimor manúic failam. E dunú forikor mazé ar hodún manúic roi giyé goi, ziínore usatul muminin hoó za. Mumin ókkolor bútore ziín niki gunágar asé, hítarar nekir falda eddúr bári no de, ziyánor zoriya tará dhairek jonnot zai fare de, eddúr bári no, ar ebbere eddúr fatol no de, ziyánor zoriya hámicalla jahannamot zala fore kafer ókkolor dilla, héndilla eddúr fatol no. Neki asé kessú, lekin neki eddúr wozoni no de, eddúr bári no de, ziyánor zoriya dhairek jonnot zai fare. E héndilla manúic ziín asé, ziínore usatul muminin hoó za, mumin ókkolor bútore gunágar, gunágar mumin ókkol, hítarar hotá ayat iínor mazé boyan gorá no za. Te hítarar hálot keén óibo? Héen hoitó gile, hítaralla buliyaré Kuran ar de hádisor mazé oinno oinno dalail ókkol asé, ziínor zoriya sabit de manúic híinor dorojat óibo. E gunágar mumin ókkol zetará asé, hítara ho kisimor óibo, hítarar dorojat óibo. Hondilla óibo hoilé, kessú maincóre Allah subhanahu wa taala hítarar oinno oinno kessú neki asé de, híinor zoriya hítarar gunáre maf gorí dibo, gunáre maf gorí diyaré jonnot dibo laibo. Ar kessú maincóre touba istigfaror zoriya maf gorí diyaré, Hítarattú guná asé, gunágar. Lekin Allar hañsé touba goijjé, istekfar goijjé, touba istekfaror dóriya maf gorí diyaré jonnot diba laibo. Ar hodún maincóre sufaricor zoriya maf gorí dibo. Ambiya ókkolor sufaricor zoriya, cóhid ókkolor sufaricor zoriya, nekkar muúmen ókkolor sufaricor zoriya maf gorí diyaré jonnot diba laibo. Ar hodún maincóre Allah taala nizor rahámote hássa loi maf gorí diyaré jonnot diba laibo. Endilla dite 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 ar hodún manúic endilla táibo de, ziínor hékmotor takaza loiyaré Allah taala jahannamot dibo. Lekin jahannamot dibo de háza hámicalla no. Kessú thaimolla muákkatan jahannamot dibo, gunáttu fak goríballa. Kessú thaimolla jahannamot diyaré, hítararé zolaiyaré, gunáttun fak goríyaré, ar moto jahannamottú niyalaiyaré, ahéri odode jonnot diba laibo. Tóile Kuran ar de hádisor zoriya, sóhi dolil ókkolor zoriya, e hotán sabit de, muúmen hoó de íba, zibá iman loiyaré moijjé, híba zettór gunágar óibo goi, híbatte zedún guná táibo tók goi, Allah taala híbare hámicalla jahannamot no dibo. Hékmotor takaza loiyaré, zodi jahannamot diya foredde óileyo kessú thaimolla gunáttun fak goríballa dibo de. Gunáttun fak gorí baade ar moto de jahannamottú niyalaiyaré jonnot dibo. Yián óilde e hítarar hálot. Yar baade yián to arekkán hotá dorhari buzíbar asé de ki hoilé, añára yar agor ayat ókkolor zoriya buzí faillám de, ahérator mazé kessú maincór nekir falda bári óibo, ar kessú maincór nekir falda hálka óibo, fatol óibo. Ahérator mazé Allah taala hásanat ar de soyyat ókkolore mafibo. Híyanor mazé sual fore de, insánor amal ziín niki hoór hásanat ar de soyyat, iín óilde aroz. Iín hono ajsam no, iín jisim no. Tóile híinore keéngorí mafa zaibo? Iín hono bor fatol de jinis no, iín hono jisim no, ajsam no. Tóile iínore keéngorí mafa zaibo? Ibá óilde sual. Ei sualor juwabor mazé mufassirin keram ókkolor tinnúa koul asé. Uggúa koul óilde hoó de amal ziín niki asé, iínore Allah taala ahérator mazé ajsamor mazé tobdil gorí félaibo. Iínore ahérator mazé jisim banai félaibo, jisim banaiyar baade mafibo. Dusára koul óilde hoó de mafibo de kiyóre hoilé saháiful amalore, ziínore amalnama hoó za. Itarar bála amol ar de bura amol, hásanat ar de soyyat, iínore ze kitab ókkolor mazé lehá giyé kitab híinore mafa zaibo. Tesára koul óilde hoó de manúic híinore mafa zaibo. E tinnúa koul. Imam Ibne Kasir rahimahullah formadde hoó de koul tinnúa sóhi. Héndilla koul tinnúa sóhi de héndilla kessú ahadise sóhiha ar de asare sóhiha fa za, sóhi hádis ókkol fa za, sóhi asar ókkol fa za, ziyánor zoriya koul tinnúa sóhi de híyan zahér. Tinnúanor ehtemam asé. Allah taala kessú héndilla amalore ajsam banaiyaré mafibo, ar kessú amalnamare mafibo, ar kessú húde maincóre mafibo. Tinnúan sóhi. Eddúr buzónor baade sual ibár juwabor mazé arekkán hotá buzíbar asé de ki hoilé, duniyar mazé ehón sáinsor torokki ónor zoriya mosala yiánore buzónnan becá beci asan ói giyé goi. Insán ókkolor hásanat ar de soyyatore, amal ókkolore mafibo hoó de Allah taala ahérator mazé e hotánore buzónnan ehón beci asan ói giyé goi. Kiyólla hoilé, duniyar mazé insán ókkole ehón endilla endilla jinis ókkolore mafer ziín ajsam no, ziín bor fatol de jinis no, ziínore sóke dehá no za, hís gora no za, héndilla endilla jinis ókkolore insán ókkole mafer. Boiyarore mafer. Gorom ar de thándare mafer. Goromor digiri hoddúr óiye mafiyaré hoór. Thándar digiri hoddúr óiye mafiyaré insane hoi farer. Búsal aiccé hoó de búsalor digiri hoddúr óiye mafiyaré hoi farer. Tar mazé zorurte zoror digiri hoddúr mafiyaré hoi farer insán ókkole. Tóile jinis iín ajsam no, iín bor fatol de jinis no. Tóile insán ókkole zodi endilla jinisore mafi farer de óile, Rabbul Alamin zibá tamam mokhlukator zibá Rob asé, Hálek asé, zibáye tai tamam mokhlukat iínore insán iín beggúnore banaiyé, tóile híbattú hoddúr kudurot táibo Allah? Allah taala hár cizor uore kader. Tóile hétolla hoóidde ehón sáinsor torokkir zoriya e hotán buzíte beci asan ói giyé. Insán ókkolottu endilla jisim no de endilla jinis ókkolore mafi farer de óile, tóile Allah taala becók mafi faribo. Hétolla híyan sual no foribo. Añárattú eddúr iman raká foredde, Allah taala insán ókkolor hásanat ar de soyyatore, neki ar de bodire, bála amol ar de bura amolore mafibo, mafibo de yián hók, hámaha Allaye hoiye mafibo, hámaha mafibo. Yián hók, zendilla gorí mafa fore, héndilla gorí mafibo, Allattún hár cizor uore kudurot asé. Ehón duniyar mazé insán ókkolor dua héndilla jinisore mafi fare, tóile Rabbul Alamine becók mafi faribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.